ao Márcio Winehouse, tudo bem com vocês? Estamos acompanhando a manifestação turma que está tendo hoje, referente ao 15 de setembro, que houve na Paris, na France. Vamos acompanhar aqui o que está acontecendo ao vivo, que agora são meio-dia e 22, horário de Brasília. Houve já vários manifestos, soltaram bomba, como chama em português, é bomba de gás. De lacrimogêneo, isso. E eu não consigo entrar no chat, I don't know, because a transmissão ela está sobrecarregada, então vamos acompanhar um pouco. Como exclusividade aqui do nosso canal do Márcio Winehouse, ok? Em parceria com et on se retrouvera bien sûr de temps en temps sur Periscope pour suivre des événements, breaking news, événements, sport, culture. C'est ce que vous pouvez retrouver sur mon compte Periscope. Donc n'hésitez pas à vous abonner, comme ça en plus, quand vous êtes abonné à mon compte, vous avez la notification dès que je commence le direct. Donc quand on a dessus, quand il y a un fait important, vous avez la notification assez rapidement. J'ai ouvert les 14 manifestations contre la loi travail. Isso vai passar nos jornais, ó, on the world. Merci beaucoup, monsieur. Merci. Donc merci pour vos abonnements, vos messages, vos partages, et merci à vous d'être là. C'est vous qui faites la force de ce direct avec vos partages. Let me see, in the chat, there are only people to talk about. Alors, incident. Paris. Low travel. Manifestação do dia 15 de setembro. Ao vivo, tudo mal. The police in Paris cracking down. Yes, they're right, yes. Tem até onde está acontecendo a localização. Muito bom, né? A galera vai que vai, tá? Vou mandar o coraçãozinho aqui, ó. Tá vendo? Não, a favor, eu sou contra esse tipo de situação, mas... Oui, on a lancé des CRS ici qui restreignent vraiment de façon importante le périmètre. C'est les messagers des militaires des paramilitaires qui protègent les riches avec la batterie. On est là, et on va repartir. En fait, j'ai un deuxième téléphone et sur mon deuxième téléphone, je vois tous ceux qui s'abonnent depuis tout à l'heure. Merci Jordan 75010, Vladik 135, 145 pardon, Charlie, Léo, Louis, Nastia, merci à vous et merci d'être là. Donc on suit cette fin de mobilisation contre la loi travail avec des incidents que vous avez pu suivre en direct. On est sur une période plutôt de retour au calme désormais. Depuis environ 20-25 minutes. Mais les forces de l'ordre qui sont en train tout doucement de faire... Oh, salut Rome, merci. Et merci à tous ceux qui suivent également de très très loin. A imprensa do mundo todo está falando essa cobertura. Então, provavelmente nós vamos assistir isso nos jornais do Brasil. Paris, place de la République. Hello Floride. Merci. Espanha. Hello the world. Hello le monde. Bonjour le monde. É tudo pelo Twitter, tá? Sigam no meu Twitter também. Tem @MárcioWinehouse. Olá, Espanha. Tem filho de peixe 7, tá? Et donc vous voyez, hein, les CRS, les gendarmes qui ont vraiment restreint, il ne reste plus que
10% quasiment de l'espace tout autour de cette place de la République. Vous voyez, quelques centaines de manifestants se retrouvent actuellement massés par les gendarmes. Et oui, il ne reste plus que cet espace-là pour les manifestants qui sont bloqués. Ils sont environ quelques centaines. Eles estão bem tranquilos. Agora melhorou bastante a situação. Là, on est vraiment dans la fin de manifestation. Vous voyez vraiment les forces de l'ordre ont repris le contrôle de 90 à 95% de cette place de la République. É isso aí, fiquem atentos, tá vendo? O canal também Après des vives tensions qui ont émaillé cette fin de 14e journée de mobilisation, il y en avait quelques-unes au début de la manif, mais ça s'est surtout cristallisé en fin de manifestation avec des échanges de jets de projectiles, de gaz lacrymogène, grenades de désencerclement, mais aussi l'utilisation de cocktails Molotov en direction des forces de l'ordre. Uma manifestação pacífica, sim, but the terrible, no. Alright, come on. Exatamente. A manifestação referente ao exato, a ruim. L'État ruine le peuple, c'est l'une des banderoles que l'on a pu voir aujourd'hui pour parler de la manifestation en elle-même, en rapport avec cette loi travail. Ó, ao vivo, direto de onde? De Paris. Cette 14e journée de mobilisation. Et cette banderole qui est donc mise juste face daqui a pouco eu entro com o CRS, que eu tô na live daqui a pouco do divulgando canal ao vivo, Filho de Peixe. @BobXN, Brûlé Pardon. Vous voyez sur eu não consegui entrar no chat. images en live ici. Também olha quantas pessoas estão ali. L'homme au masque tête de mort face aux policiers. Eu queria que meu contador fosse assim também, né? Não, gente. Mas eu vou compartilhar. Não dá pra compartilhar, ele ocultou. Porque é uma transmissão ao vivo. E é isso, pra não ficar um pouco maçante, aquela coisinha. Mas é a mesma coisa sempre? Não, já vou finalizar, tudo bem? Não esqueça de dar o like, por favor, rumo a 5.000 até o fim de setembro. Conto com vocês.